Inggih Ratu dedane penonton sinareng sami. Sedurunge titiang lantur matur. Aksi pinakes mah penebaskaran titiang. Oh, mawi genemas tu nama si diem. Ratu dedane pamiarse. Pemekasnyane sane kanten Rati orang kewenten kesenian duweni. Punika taler majeng ring sang sujana sang sanewikan orang kewenten kesenian Daramagong. Orang galah kesane becik puniki urun kumanti titiang nyinayang pedewekan boyo jewenten sios kewenten ang titiang saking sangar gita bandana Paraja Denpasar wong ini makin jagi ayat ngaturang sesolahan sane marupa Daramagong penyalenarangan ingyan bantang sane aturang titiang boyo jiwenten sios mamurde baruna murti Baruna murti.
tiban beperai kopi teh banyak mekenyam sareng sami tepuk tangan. Sekan-sekan jejah ngajar tiang Riki. Tumben Jani ngigal dini. Ih, luar biasa. Ada nih Jani dewe lamunan Jani di Jagat Batur. Baru panjak sami wenten ring Banjar Batur Utara. Wenten ring Banjar Batur Tengah. Punika taler wenten ring Banjar Batur Selatan. Belum tiban bekopit lah, hula-hulahannya megai. Saja gitu. Ada nih gantung diri, ampunannya. Tiang belantas makin kena kopit, suut ini jak kurenan tiang. Makin di tiang jomblo. Yeah. Umur tiang karis lae 25 nge. Sirasane dotkin tiang lebih bos di belakangnya. Yeah. Ampun Riki, lah tiang. Nomor HP wenten, Instagram wenten, Telegram wenten, micet wenten dalam lagi. Bapak-bapak sirah sedang nganggian kau, ampunan. Duh dewa Ratu Agung liang, pai depan lewek tamunan Jani teh. Ada nih dini raga nunas aja di peseraman, di Jagat Batur. Bumi Landoh, Rahayu, Raharjo. Soroh tumuwuh nentik-entikane pada pedampiak gadang. Raga lantas kene, sepet ati nih. Ngelaga ginanuna saja, kewala mareninggal buku kan bekita aja ulas gini. Bawa bukunya ada yang galeng. Subuh lantas gitu, bangun lantas ngambok pasang sedok gitu. Dewa Ratu, kewala kengken, cara tunian titiang pengorang. Itu Jagat Batur, Landoh, lah belum susah. Apa awak ke jukut-jukut deh? Apa ada aneh empok di pagahane sen sambal jek subuh jahan? Raga mau janji ajak nyamo nih galir. Mau janji semangan subuh dini kewala kali Jani sing enak. Yen sing gelor sing bangun mirip. Ler. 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 Ah, ler. Belum, cilir. Iya. Kali Jani ci marah teka pin luang jemuat cuma bangun deh. Maro cang bangun kan sih. Bangun sehat.
bangun sehat gitu. Bangun sehat mewadan. Asal sing ngidang mewadan berarti gelem. Oh gitu. Nak setro orang ci mewadan kengken. Dong boy cuma janji ya cang semangan kali janji cuma ada teko udah deh. Cima takon nak ngudo gitu. Ah anak muda cuma ada teko cuma janji harus Satya Wacana sih. Cang genibi Hah? megadang. Cuma kadang. Megadang. Apa guys cuma kadang? Megadang cang. Hmm. Mapar rago jani kan beswut guna saja ring peseraman. Hah? Bo rago man libur jani gitu. Hmm. Bo man libur pisang kena cang. Bisa kan sih ya? Kalau mancing ngai pancing cang. Megadang ganti jam 4. Jam 4 semang das lemah maro. Oh, Dong ngai balas sih lir. saya ngai palas. Ngai apa? Tuh ngakit pancing kan ngingkin ngai palas pedang tok tok. Saya ngai pancing gitu. Saya ngai ngakit yang ngai ruwet ngai pancing cenik-cenik gitu. Nah kengken yo. Kengken dia kenal Udah sih. canggih nyang mi belo cino. Ini ada nih identitas. Apa identitas? Yen bo galar pesu pasti kene nyerekjek belum nih. Saya gitu. Ngingkin. Boren cangci. Ugat boman praik lung tiban. Apa gitu? Boren cang ngoyong juma. Tawan, huh? Boren ngoyong juma harus melakukan kegiatan di rumah yang sehat-sehat tuh medem aja ngamah gitu. Yo covid, yo ngeden-ngedenang gitu. Si satu sekat kan? Kan kecil gitu. Sajo cilir apa sih? Kalau wayah bo bisa kene aja nih awak cilir covid. Sing itu. Malah melumut awak cil. Mimi dua ratu. Nih. Huh? Ci kan sing ada kegiatan. Ah. Nek cang ada kegiatan. Apa kegiatan sih? Nih apa ngaene? Ngepo? Ngai lumut. Weh, len ibu putih kene awak selam kene mau tato len tercang mau tato kan luung. Ci kan metato masih. Hijau. Bak buka tuh. Maksudnya? Lah misi putih-putih tuh. Bulenan dengar. Ada tato tinta putih. Lir, lir. Mimi bis. Kau ada jijik gitu? Jijik. Sing jijik cang Man. bes besar sih. Jangan sih ngerti kan dibaca pendidik deh. Ayo, yan mesandeng cara ajak ci gini. Ah, Cara engken cang cara kanebo sane. bihang san sing waduh. Kisah deh. Lir, kene lir. Engken. Koyo dan cicak gede deh koyo. Bang penontonnya gede sini bareng. Ada lah mau balik deh. Bakal makin hujan mana sih doang cing ulam deh. Ye bocang kene wisan. Hais. Udah dah. Hah? Udah dah. Cang rokok kan ya. Kadang jangan sih kedek mana bawa cak. Lir. Engken. Cikan berjanji ya cang ini. Menjanji mulu. Tonden si teko marah dia kemudian pemain. Iya. Nyaman raga ben besi. Iya menjanji sejak cang. Atau pemak so tonden si teko ya berteko main maro. Berteko ya. Berteko. Mani jaya aja nih. Kalau yang mau pesan ya cang. Can apa? Yan benyap igalir teko beli galar gitu ya. Hah? Benyap beliang nasi job. Ini nasi nih. Beli nasi. Orang sih beli nasi. Kalau beli doang dasar tali. Dom ajak telu. Menpis nih. Aduh, sap cang lagi pes. Cing apa pes? Ngabu. Cing apa pes? Jadi, cang nyampat ini meresik. Cing beli nasi malu. Oh bagi tugas ya gitu. Doang setali beli dom jak telu benyap. Dom aja dulu. Apa kayak Jin? Nah bebas apa yo? Dong ke sampi. Dok, Be sampi tadi. Sampi dari sana. Bes gede cuma ungkus kan. be mejo sih nggak di sana. Si baru be sampi. Nah, yang gitu lir. Apa sih yang ngalan tengahnya benyap dagang kolman. Nah dok isi anak cang. Nah, jadi cing beli nasi. Jangan beli nasi. Cing beli nasi. Cang meresik di ni. Nah, Enggak lah. Doang so. Doang setali. Ngapa cepes kan? apa? Nah. Be calo ngone. Spesial lo benyap dia kemudong orang uliang. Oh nah. Nah, Mon made yo cang. cang meresik lu. Gua ngaso. Cang spesial lu. Mula nak mongkoh lebih andaya. Ucuk dicipta man nasi gratis jadi. Saya nggak ada di kemudian mani pengtawang sana. Balik.
bencang. Boh, Keng kedah orang Ci. ini berkarpet. Tila mau nih. Ini mau cang bersih-bersih marah dini. Ibi cang igal mau nih. Lais ya bu, ibi jangan Ricky masih gigal ke. Lais, bes ajom jiler. Ajong kengken. Jangan kuda mana honor ibi. Dan honor kan ini nah. Siapa mana honor? Sing, nih jawab cang. Apa nih? Nasi kau nih. Balok lu. Nasi dua ngasuh tali. Tuh. Double nih. Nasi besi, plastik dah dua. Ah, iya nih cek dia nih. Mis, tadi cing orang musa beli nasi kan dua ngasuh gitu. Main nak otak sih galak ke main nak bom beli nasi pasti ngapa iya. Mesti ya. Mak malu iya he. Kali ya bencangnya. Oh, benyap celekutan ini kan caranya jangan ini nasi nih benyap yang teka dia kemudian meredam ya telu. Tadi repot cang mana? Sing repot nak ada kamu nyamuk. Nah. Nah. Nih coba cang. Tuh jangan dulu. Nih jangan dulu. Coba cang. Di belakang apa? Iya nih iya. Iya. Dewa Ratu Ageng. Pemain Jani, pemain drama mana sih di kalangan coba nih. Mimi. Wih, jangan sakti deh. Kiring, ngajang. Enggak. Mari makan bersama-sama. Sedikit bagi sedikit. Bos sorot pak. Bang Nari TV, pergi. Wih, jangan ini. Oke. Penyung. Ya, dah. Berapa ye? Nguci ye. Bodong Mada kan sekut nas nih. Halo. Bodom cang dulu, ya. Apa tidom ci? Tuh di janji nggak mado. Bapak cang, bagi-bagi cang. Konen dua majat lu janji malonan. Sekut len, ya. Ya lagi. Ya. Dah. Kebo ci mau ancang eh. Bu, Mau sudah lah nih. serius cang nih. Ya. Kebo ci sih. Bo. Ini pak mau anji deh. Wah. Karuan belum jam yang payah sen bos moh ji ya. Tekan ji. Dumarup penyu lah. Dumen sing nempuk penyu sing mau ikut nih kan bu. Jangan. Apa jangan bungut sih jangan. Mana mulai jangan sih ya iya. Tum. Kan. Mula saya ada orang aja mati lo. Sudah. Cang nak ngetes sih. Aku tes sih Ben. Ngetes kan. Adi sih lahir dia. Sing cang berpikir Kan. kudang galon yuk nggak main lo. Adi terus ngerecek belum. Bisa galon tuh di dian sih nggak mah di dian. Ngamah, minum. Kenapa? Nasi marahnya mama. Oh nasi nggak mah minum. Oh, dia. Adi dua. Jika ada cenian, jangan kelihan. Bang ni kelihan malu. Cini cenian ang wang Allah. Bo. Wah, bukan deh. Heran campan. Artinya cara pepatah mengatakan, Apa pepatah? nasi sudah menjadi bubur. Enggak dong.
Dop tuh lantang itu. Kengken selantang ci menjanji jak lu kone maman. Bo, sisi hencang ci kan tadi tedo jangan. Ken sisi cang. Tuh itu. Kau mikirin kelak. Dot tuh lantang lir nak cang menyamu jak ci, nak ngetes ci. Potes. Jadi saya nak galak-galak jak nyamuk. Ci batu ci dayan ci ya. Iya. Do jak made. Adi itu? Kalau luang made bende. Adi luang mana yang model? Made. Yen bok. Bagus. Bagus, jelas. Begitu duang. Luang, Begitu rajin misi. rajin, benar. Mencilen. Mungkin cang. Ci kengken je. Yen made biasane buku anggo galang. Buku anggo galang. Mungkin artian buku kalau. Iya, yen made besur je. Maco buku anggon galang. Yen ciseng. Cang kan. Ci anggo galang ajak buku Cang, anggo galang. Engken maksud itu? Cang anggo galang jak. Makengken caro kene ci maco kene. Wet gitu maro manduang lembar ci maco. Boplok gitu ci palon. Pengengal nyusup ilmu otak cang pecinawa. Totrik cang. Pebungu ci mesti terik. Orang aja makan ci bulok iya. Nah, cang ngerti cang kan mata cang lian kan made kemudo. Sebilang semang. Semang. Maca buku. Maca buku. Tengai. Maca masih buku. Sanyane. Ngebet kan buku. Tadi kalau Patuh maca buku. ngedas lemah nih, Bin. Terus ngaca buku, sing sedang nyandang de mudo man. Kudang sastra, kudang buku pelajaran jak de mudo. Cara ragel, Kengken. cara saya ci orang tuh kan. Engken. Iya kan pancor. Pancoran metataan batu. Engken do. Yen bo pancoran metataan batu, artinya ada kripisan nih. Kritis nih totono waluyo raga. Artinya rago nak wang sekebedek sih dia. Sing gitu. Engken. Kan made berduok nih. Ah, Berduok. Yen nak ngaden pasti raga duok. nak ngaden. Nak ngaden padahal belum ngolol masih. Belum ngolol yang penting saput baru. Saput apa? Put cijak jang. Mon bos 3 tahun sing igal sih baru ya nih. Banyak kan biar ramagong bangkit Mungkin kengken sih. ngelestarian ane madan seni lan budaya. Bener. Boleh, Ci. Kengen. Tukang sound system mah. Kengken dong. Tuh, ini cantik tuh. Kan sistem dong. Hai cewek, Ah, kok tahu? saya ini Ci ada takon orang-orang kayak cewek kan. Bisa kok tahu sih gitu caranya ngerayu. Kengen. Kenapa Cang lestarian seni lan budaya? Kengken, Kenapa Cang cinta aja seni? kengken. Yang Cang cinta aja cewek nu cantik tuh. Liu saingan. Liu saingan. Ada yang Cang melestarian seni dan budaya. Saya udah kayak hai, senyum nak dik nak beh. Nah, gitu nak ngerayu. Muci. Nih ijo jang nih. Jang di gambar Jang. Sing tadi ngawak nih jang. Di belakang Jang. Di belakang jang sih. Ini Jang. Boleh cintik-cintik aneh. Bocang nulen ente aneh. Terus? Terus paksi itu juangnya ya, cangnya nih tuh. Paksi sama yeah. Mencacar rago jani nenen sing tadi nak ngawak nganggo adane mata air. Wes, waya. Sing tadi ngawak adane nganggo mata air, kenapa? Adik itu? Ketika mata air itu dirusak, air mata lah akan yang keluar. Adik bisa kayak itu? Iya, mulo kedo. Yen mata air dirusak, air mata yang akan keluar. Ah. Adik bisa. Menjani boci sing lah ye. Hmm? Bo sing lah ye ci, apa ngonci manyus, kita ini butuh air. Oke. Makan uli ye. Lah kita hidup. Ngidang sing makan tapi sing ngidang menahan rasa haus. Oke, tuh benar Cang. Saya ini ngadi tipi-tipi ya. Pengen. Uli lekat sampai mati pokoknya nganggo ya. Uli lekat sampai mati. Maksud sih kan ini. Yeah, galer malah lekat. Ucang marah lekat. Itu boh. Kan dia pertama. Yeah. Galer saget subuh bisa megang. Megang, Cang. Di tipi-tipi Cang nih Oh begitu? Iya, galer saget subuh nganten. Oh, nganten, Cang. Iya, galer marah aja nganten tapi kelak bangkau polon. Kan mati sih nganggo ya. Oke. Cing orang ket mati nganggo ye. Pengen Cang lum cuma Cang len. Cuma sih kan? Oh. Di subuh mati maro musuang ye. Di subuh mati marah musuang ya. Oh. Maksudnya? Hidup ya malu. Begitu sud hidup melaksanakan tugas, boyo tas mati maro musuang ye. Ya apa? Ye, terus sing tadi orang.
Saya ngerti nen, saya ada kedek penonton nen coba. Jangan le kedek penonton. Coba skis cah saya ngerti nen. Ci saya ngerti le. Adah ne boci makannya mani itu nganteni bo nawang boy. Cang marah suat ceraian gara-gara covid. Adi bisa cerai ci. Tuh gara-gara covid cang saya magai, marah kalau nggak lege tuh nyak sing sedawang. Diolas ge. Mungkin. Do. Hati gitu. Yen ne anggo ge kurang satu spring bed ge kuos. Mani yo tidur sebelah ge juk ge bisa mental. Jan yen ge kalau tidur tuh sing mani sing lewat batas. Yen mau lewat batas nak cekong ke deh cara kudanil. Penyot ban. Beh luwung ni becing wadah timpal sih. Dia kemudo aja. Aduh. Dia kemudo. Bo tawang cawa cancenit dona kamplang bin. Jerit dia kemudo deh betengah ini deh. Ijo lakon. Mana cama janji na jak mai dia. Biar nyeret iyo jadi nih. Oh. Hey! Wah, iya. Hey, dia kemudo. Aduh. Ini pesen sastra apa Cinawang? Mau wibawa pesen dia kemudo. Dong dewara. Kan dulu. Maro teko wis usap-usap. Mau soal makan mas ya? Tiga sama makan. Sun makan, Made. Dong, teganya kamu ya. Digalar, jangan digalir. Mara pesut yang sebejak kenyat aja duo. Mun keke sing kenyat. Men yo koneng. Made koneng oren meli. Numpang meli panya beli nasi. Oren dua ngaso tali. Uang setali beli nasi. Tahu? Dong made medar masa di tu. Nyen ngorang tiang medar. Tuh, celeng lendres deh. Jelek aja cuma si celeng ah. Jelek. Jelek aja kalian celeng. Jangan berpikir jadi. Ikan. Ujanci ngidang main drama jadi. Maksudnya? Kan galong boleh lewat. Cang dipending, cang matampah dipending. Oh pasti ci mengkep nih. Nah. Hidang ya mengkap li. Hidang. Hidang ya mengkap. Pasti mengkep. Biasanya nak bawa tukang apa dane? Saung do apa dan? Apa saung? Do blongsong do. Kadang beli galang blongsong. Di galang. Yang. Apa perebat menghitungan dedaran geneng tu Nih. dia? Apa nih cila lah si? Nih. Cang. Sujati nak kengkian dia nak saya ngerti ben beli jak duo. Goren made koneng oren beli pang beli nasi. Di dua ngaso tali. Bo abang beli mai, kalau dom koneng jak telu. Begitu pesu beli bempok, oren nyemak ye. Kenapa? Bo nyemak beli ye, di diana kene capluk. Pejak cara bangkung kadang dia capluk-capluk. Men saja Ini buat awang itu awak gede. Pebedek kan nak hitung dedaran beli. Yang ada nasi telu do di diane ngesop. Besek tu nasi. Besik. Besek. Kone telu ada. besek beli nasi, rajo bongol bojong. Ya sing raja jadi. Artinya raja orangnya. Ya sing raja jadi, ya menyamuk. Saya anggap ke ya rajo ini. Beli yang ngai ke raja apa bongol. Menajan man. Sekan artinya beli di ngah yang ini. Made bongol adane beli nasi besek, do majak Oh telu. gitu, kadang beli nasi telu. Do majak besek sejo lo bo. Kan benah beli. Benah munyin tiang tuh. Benar kengen masa tadi. Benah apa yang ngesop di diane tuh anggap itu. Raja benah ke balir. Pakai kengken ni kena. Si pato citong tidak dua. Saya nya gitu deh. Nak tiang kengken dia meliang tiang nasi malu. Bang nek kelih malu. Benjap deh ajak galir tiang nek meliang nasi. Gitu kone kena ya beli galar. Tonden pelagat marah lir Beli benjap. orangnya meli. Di subahan yang meli. Bang nek kelihan malu yang ngajang malu medaran malu. Boy ya ban pelah betek pasang nih. Jangce kulit nasi ini kan man. Benjap cang meliang tenang itu. Oh cim meliang. Ah. Awas kan dising cim meliang. Nah. Nak raga menyamuk buka sepit deh.
puon barang-barang. Di sen puon ada puon barang-barang. Kadang kita sukseman cepet. Jadi cang noleh ke sukseman si jak cang. Engke lah. Nasi apa beliang si? Kan buah nasi luweh biang Bo cang. nasi jaon nasi luweh cang kita masih beliang si jak made. Isang Yen dia mula sekan masemayo janji kita ingatan janjin dia. Sing ten cang apa dane nak orang Ingkar janji. ingkar janji. Pidan cang ten ingkar janji jak si. Sing Ingatan janjin dia kalau mau meliang nasi. Mende mau janji masih ajak beli ujang dia marah mari. Oh, Beli. Ada yang nak malu beli jak kenyat dogen. Yang beli seman mededaran ya uang inam malu beli. Tiwas beli sud medaran itu nyen ngawak-ngawak ngutang lulu. Tuh kanti ketelabah ngentung-ngentungan lulu itu. Nyen kaden beli nasi ado. Nyen kalau ren beli nyago lingkungan nyen kalau ren beli nyago pertiwi. Kanti beli ngentung kemo ketelabah kengkeng ranang ye. Cemer dah den beli. Den singirago jak makejang dini. Ingat tapi ini bumi ini dini dijaga atas. dong de marah resek marah di duri. Nah, ti anak marah mau kedas-kedas beli. Kalau nak ada bulokal satu yang jak beli. Minat ada yang membuat ke satu Ada bulokal satu yang. Tegaran pakai jadi beli.